Turishimye, turanezerewe. Rero ntihagire umuntu aguma yiyumvira ngo bariya, no twese turi hamwe mu gikorwa kimwe. Iyo bishitse tugahurira mu gikorwa n'amahoro. Iyo bishitse umwe akaba ari occupé mu bikorwa vyiwe, undi ari mu bikorwa vyiwe, ntibisigura urwango. Niyo mpamvu mubona Sabasi yatumiye, kandi yatumiye abatari bake, kandi bose banyitavye. Na Mugisha atashoboye gushika hano, yiyexcusije. Hanyuma abandi nabo murabizi yuko abakunzi badahera mu bindi, hari abatashoboye kubimenya bivanye n'uko kino gikorwa uko twifuza kugikora cagutse. Nibaza yuko n'iyindi migwi n'abandi bazoronka ama invitation mu nyuma. Ariko hagati aha turafise umuntu adasanzwe, Happy River. Reka tumusabe, yari yaramukije, ariko tumusabe kugira ngo batere intambwe ashike hano, aturamutse, agire n'akajambo avuze. Twongera tunamushimira kuko hano turi muri Hidden Talent. Hidden Talent nayo isanzwe iyobowe na Happy River nyene. Kubona ashobora gukora ikintu kingana gutya, na cyane cyane akagikora yiyumvira ku cerekeranye n'impano zo mu gihugu cy'u Burundi, urumva yuko ari ikintu kidasanzwe. Gufata amafaranga angana nk'uku muyabona, ukayashora mu kintu mwene iki, ntukore boutique canke ngo uje kugura agaparcelle, ni urukundo rurenze. Murakoze cyane, ndabaramukije. Amahoro y'Imana bane namwe mwese. Ndishimye kubona abakinnyi bagenzi banje bose bari muri kino kibanza. Byanyeretse umutima w'urukundo, umutima udasanzwe. Ndabizi yuko, nk'uko Sabasi abivuze, abenshi bazi ko hariho abadakundana muri kino gihe, abadashigikirana, ariko uyu munsi babigaragaje ko urukundo ruhari, rwa rukundo abantu benshi batazi ku ma réseaux sociaux, yuko abantu badashigikirana bose bari ngaha. Gusa uru rukundo turiko turavuga rworyoha Abeli na Fani baje bakagwana mu nda, niho byoryoha. Ntitugume tubivuga ku munwa gusa, ahubwo tubishire mu ngiro, batere intambwe bagwane mu nda. Mwabonye nashizemo ijya filime twashoboye gukina twese hamwe. Ndafite impamvu nayishizemwo. Tukiri hamwe twese dushigikirana, byari biryoshe. Mwabonye airport ko twari kumwe, nabigize ndabibona mu bisanzwe kugira ngo uyu munsi, kuko nanabonye bose ko bari ngaha. Rero reka bagwane mu nda. Murazi agahitiye aka ama réseaux sociaux yavuze byinshi. Je noshima na Libere nawe nyene naje, ni byiza. Bagwane mu nda, abari hano bose babicabona n'amakamera ariko arabifata. Ba bandi babona ama réseaux sociaux bashamirana, uyu munsi babone yuko rwa rukundo rwagarutse. Nico je numva nosaba. Sinzi ko bamufasha, tuhamagara, sibyo? None gahe ndabisabye baze bagwane mu nda, kandi nimba hariho umutima mubi, isaha n'uyu munota vraiment umwe wese atahe byaheze. Nta rwango, urwango ntacyo rumaze. Barabizi, twavanye kure, twarafashanya. Bo ababivuze, murabivuze yuko Abeli yafashije byinshi cyane muri filime tubitangura. So,